Zedi 10 mars, pa tro lwin de sela, kan nou ti dir, de klian di Super Cash Back Gold pre a pourswiv lerawat. Kan le minis inn donn zot sa formil la, sertennman ena dimoun pou panse ena enn serten mank a gagne. Me ena enn solision pou kapav rekiper sa mank a gagne la. E lasolision, li trouv non selman pou pourswiv lerawat, me pou pourswiv tou bann dimoun ki'nn konplis pou arnak dimoun, tou bann dimoun ki'nn konplote pou kokin larzan dimoun. La, nou pou gagn rekour, nou pou bizin antam bann aksion legal. E sertennman, nou pou bizin met enn legal team, the best legal team ki kapav. E sa legal team la, sertennman, kan nou pou fer li, li pa pou fer infosi oubien san okenn debor. Nou pe fer enn lapel zordi mem avek tou bann dimoun ki'nn ranbourse. Nou pa pe demann zot enn bel som, nou pe demann zot sinpleman kontribie 1 roupi lor sak 100 roupi ki linn gagne par rapor a seki linn ranbourse, pou nou met enn fon, nou raise enn fon, enn pool, pou nou kapav sertennman fer bann debor pou pey bann zom legal, pou antam enn prose ki nou konfian, e nou bizin trenn, malgre ki li an Frans, li a Paris, li pe marse lame dan lame, Dawood Rawat ek lekip, tout lekip, kan nou dir lekip, bann dimoun responsab, e nou, nou ena lintansion al lwin pou nou kapav gagn sa ti mank a gagne ki finn ena la. E pou le fer, ena Met Vikas Ramportab, ki ansam avek bann kamarad dan komite soutien, ki pou lead lekip e pou explik zot enn tipe mekanism, kouma li pou fonksione e seki nou pe pans pou fer. Donk, toutswit, mo... Wi, pou pran lor seki Varun inn dir, e dayer nou ti anonse a plizier repriz ki nou pou pran bann aksion legal. A lepok, ti ena 5000 policy holders ki pa ti ankor gagn peye. Ena plizier policy holders ki'nn interese rant bann aksion legal, me nou dir zot, nou atann enn tipe, les gouvernman fini onor so promes, apre nou gete ki bann aksion nou bizin pran. Me mintnan, nou an mezir pou pran bann aksion legal ki bizin pran. Avan mo vinn lor la, nou kone ki ena enn formil ki'nn fini etablir. Ti dir ki pou koup tou bann bonis, me mintnan gouvernman pe donn nou, pa pe koup bonis, e anplis de sa, pe donn nou 50 poursan larzan mintnan e pe donn nou aksion. Se enn preference shares ki nou kapav touse dan 3 an e apre osi nou kapav pledge li avek labank. Tou sa bann reprezantasion ki nou pran avek tou sa bann Super Cash Back Gold holders la, nou vini, nou met sa devan minis. E mo kapav dir ou, finn gagn 3 semenn, nou finn travay preske tout lanwit avek le minis, 10 er tan, 6 er tan, 5 er tan, e avek tou so bann lekip de konseye, PS, Misie Issari, tou bann dimoun finn la, pe propoz solision, toutswit pe telefone, si pa bann solision la li viab, nou kapav fer, nou pa kapav fer, par rapor a larzan ki'nn fini rantre. Sete enn lekip formidab, avek le soutien di minis, parski linn la, linn ekoute, mem bann dimoun ki anba 1 milion, linn ekoute, e sa formil ki'nn propoze la, li enn formil ki li dan faver tou sa bann policy holders la. E nou ti gagn bann reprezantasion ki bann dimoun pena kas pou avoy zot zanfan liniversite an septam. E 20 poursan, si zot gagne, ki zot pou fer avek sa kas la, li pa ase pou zot avoy zot zanfan liniversite. Nou ti gagn bann reprezantasion ki ena bann dimoun bizin al fer loperasion. Nou ti gagn bann reprezantasion ki bann dimoun inn fini servi zot bonis, zot inn manze, bwar, zot inn servi sa pou pey lalimier, pou pey delo. E tou sa bann reprezantasion la finn pran an konsiderasion zordi. E tou dimoun finn sorti gagnan. Me selman se vre ki ena enn ti mank a gagne, me mwa, mo pa pou trouv sa enn mank a gagne parski gouvernman ti dir li pou peye dan 5 an, li pe pey ou 50 poursan ou larzan aster la. Vedir ou pe gagn li aster la, ou kapav investi li, ou kapav servi li otreman. Me malgre sa, si ena enn ti mank a gagne, e nou dir bann dimoun nou bizin rant bann aksion legal. Bann aksion legal kont kisannla mintnan? Kont tou sa bann direkter BAI la. Tou bann dimoun de lwin ou de pre ki'nn kontribie dan sa arnak la. E nou'nn fini pran enn kontak avek enn firm dan Langleter, enn firm ki spesialize dan professional negligence. Nou ena bann firm kontab ki nou bizin pourswiv, nou ena bann direkter, nou ena Bank de Mascareignes, parski nou lir, nou gete Bank de Mascareignes, kouma finn transfer larzan, apre finn tir larzan la, zis pou montre ki ena asset. E tou sa bann dimoun ki kontribie pou arnak sa bann dimoun la, nou pou fer bann pourswit legal dan tou bann pei ki nou trouve, nou konserte, finn ena bann aksion legal ki finn pran, e nou pe al pran sa bann aksion legal la. Ena enn firm britanik dan Lond ki nou fini pran kontak, spesialize, e zot inn dakor pou ed nou. E ena enn leading counsel, Josh Munro, ki nou fini pran kontak avek li, e li dakor pou nom so non zordi, e li dakor pou travay lor dosie la avek nou. Lakoz sa, Varenne finn fer enn lapel avek tou sa bann dimoun la, gouvernman finn pey zot, me selman inzistis la pa'nn fini isi. Ena boukou dimoun ki'nn soufer antretan. Malgre ki gouvernman pey zot, e nou bizin rant bann aksion legal. Mwa, mo fer enn lapel avek tou sa bann dimoun la, vini, nou pe met enn bon legal team debout pou vini, pou vinn met bann aksion legal. E pa selman kont sa bann direkter la, tou sa bann dimoun ki'nn gagn larzan, ki'nn pran larzan Super Cash Back Gold, inn mal servi, pa'nn investi, inn servi, inn met dan politik, inn servi, inn met dan kanpagn elektoral, tou sa bann dimoun la pou bizin reponn. Nou pou fer enn lalis tou sa bann dimoun la, nou pou met zot dan kes la, zot gete ki pou al fer la. Azordi, nou ena 4348. Vedir, nou bizin met 4348 ka. E nou pa pou fer asosiasion, nou pa pou fer nanye. Sak dimoun pou vini, li pou met so ka individiel, li pou explik so bann problem, li pou explik so bann domaz moro ki li'nn gagne, e nou pou met kes par rapor a sa. E osi, nou ti ena enn problem parski nou pa ti pe kapav met kes dan lepase, parski tou sa bann lanket ki finn fer par leminister, par diferan institision, ena bann rapor ki nou pa dan lemwayin pou gagne, me leminis inn rasir nou ki dan lekad legal, li pou fer tou pou, kouma dir, asiste nou, pou nou gagn tou nou bann rapor, pou nou gagn tou nou bann prev, pou ki nou kapav prouve dan lakour ki vwala frod la kouma finn ete, e kisannla ki'nn benefisie, e ki bann viktim finn perdi de sa frod la. E sa, se enn opsion ki nou ferm lor la, nou pou al pourswiv, malgre ki gouvernman donn nou enn bon opsion, e nou pou pourswiv, nou pou pran bann aksion legal. Mintnan, les mo dir enn zafer ankor enn fwa lor sa opsion la. Mo pe insiste lor la parski ena boukou dimoun pa prezan, bann Super Cash Back Gold pa prezan, me tou zot ka ki zot inn refer avek nou enn par enn, nou donn leminis, leminis ena zot non personel, ki problem zot gagne, e inn pran tou sala an konsiderasion zordi. Parski leminis ti kapav dir, be pran selman 50% ou ale, apre nou gete kouma pou pey ou. Me leminis finn fer shares finn donn nou, azordi ou kapav al pran loan avek sa shares la. E an 2019, avek sa shares la, ou kapav gagn ou larzan 50% ki garanti. Si sa shares la apresie, ou vann li avek enn pri apresiab. Si ou anvi gard li mintnan, ou pa anvi servi li, ou anvi gard li pou lefitir, li enn asset pou ou, ou gard li. Mo pa trouv ena kiksoz pli mie ki sa ki leminis finn propoze. E sete avek boukou de konviksion, sete avek boukou de travay ki inn ariv sa formil la, pou fit in tou sa bann policy holders ki zordi finn soufer la. Ena zot, tou zot plas ladan, ena bann ka sosial ki finn fer pou tou sa bann dimoun ki'nn gagn anba 1 milion la, pa finn koup bonis ditou, pa finn koup okenn kapital, zot inn gagn tou zot kas. E mwa, mo pou fer enn lapel, mo tann ena dimoun pe koze yer dan televizion, se tre sagrinan parski ler minis inn fer tou sala, zordi bann dimoun la pe gagn zot kas, ena dimoun pe dir aranzman la pa bon, ti bizin fer zot vinn boner, ti bizin donn zot zot kas toutswit, ena dimoun pe dir ti bizin fer virman banker, me tou sala finn fer pou onor langazman ki gouvernman finn pran. Langazman la le 30 zin. Ena dimoun inn fini gagn zot kas, inn fini ale. E mwa, mo pena dout ki tou sa bann dimoun la, zot pou benefisie de sa plan de repeyman ki'nn fer la. Me mo fer ankor enn lapel, mo demann zot, vinn delavan, les nou fer nou pourswit, koumsa nou met enn lexanp, parski leminis de bonn gouvernans finn dir ki nou pe sanz nou pei, nou pe sanz nou pei pou bann zenn, nou pe sanz nou pei, nou pe amenn boukou lalwa, boukou lalwa pe amene pou trak bann trafikan, boukou lalwa pe amene kont lapratik ki ena dan Moris, bann dimoun ki fer koripsion, tou sa bann lalwa la pe amene, e sa bann lalwa la pe amene dan lintere bann zenn. E mwa, mo anvi, antan ki enn zenn, nou pe get tou bann posibilite pou donn enn lexanp bann konpagni ki inn pran kas avek dimoun. Mwa, mo sagrin zordi parski mo gagn boukou bann reprezantasion de Y-Dot, de Shanghai, Westminster. Si alepok nou ti ena minis de bonn gouvernans, nou ti ena Roshi Bhadain, sa bann dimoun la pa ti pou perdi zot kas. Azordi, zot ena zot asset dan Kazern Santral. Tou sa bann loto la inn fini pouri. E si pa ti fer vit dan ka BAI, nou osi nou ti pou dan mem sitiasion zordi. Lakoz sa, nou remersie le minis, tou sa bann Super Cash Back Gold la e zot fami ki pe soufer. Ena boukou dimoun aletranze. Tou sa la, inn telefonn mwa, inn avoy email, inn dir remersie le minis pou sa. Parski dan lepase, zame finn arive sa. E mwa, mo anvi al pli lwin dan lepase, dan lefitir. Bizin pa ariv sa ankor. Nou met tou nou bann kes lakour. Nou les lakour deside kisannla ki ena rezon, kisannla ki ena tor. De tout fason, nou fini gagn nou larzan avek gouvernman. Nou pena nanye a perd. Me seki nou ena a gagne, fer enn pei prop pou Moris, fer enn pei prop pou nou bann zanfan, e dan lemem term, nou pe ed le minis de la bonn gouvernans. Minis inn fer bien vit, inn amand Insurance Act, inn kre National Property Fund pou protez nou. Ou rann ou kont, si sa pa ti fer, ki ti pou ariv nou zordi, kot sa bann asset la ti pou ale? E nou dir enn gran bravo le minis, e mo ena enn panse spesial pou le team di minis osi, ki prezan isi, ki zot inn travay darasipie. Ena dimoun ki period Ramadan, zot karem, me selman zot inn reste ziska 11 er, mem minwi nou inn sorti, nou inn al lakaz pou zordi nou ariv enn rezilta koumsa. Alor, nou bien redevab anver le minis, tou bann Super Cash Back holders, e tou bann lanket ki finn fer dan sa kes la, nou rasir le minis, nou donn li garanti ki nou pa pou indiferan, e tou sa bann lanket la pou servi pou nou al lakour e nou montre ki finn arive dan le ka de BAI. Vwala, mersi. Aujourd'hui, nou isi, se gras au ministre, monsieur le ministre Roshi Bhadain, son équipe, Varenne et Vikash. Après tout, il y a la main de Dieu. Le cas inn raporte depuis l'année dernière, ça fait 15 mois déjà, c'est que certains clients ont eu leurs sous, mais certains n'ont pas eu. Ena enn rezon deryer ki fer kas la pa'nn gagne, ok, me on a gardé patience, ti ena bann detrakter, me kanmem, depi le premie zour ki nou rankont le minis Bhadain, mo kapav dir zot, nou pa'nn res la ziska minwi, konpare a Super Cash Back Gold ki fer, me on a resté pandan 4 er, 5 er, nou osi. Me le reynion, sete pli boner, parski mo tousel ti enn madam. Alor, il comprend que je devrais rentrer à la maison. Alors, pour nous, c'était relativement tôt, 8 heures, 9 heures. OK ? Mais à chaque fois qu'on était là, je peux vous dire, c'était la volonté était là. La volonté. Il voulait à tout prix. Si c'était qu'à lui, on aurait eu notre sou tout de suite. Mais la situation